Wajahmu antara batang kelapa langsing menebar senyum dan matamu menjadikan daku burung piaraan. Semua hanya bayangan kerinduan. Kau yang enun entah di mana, mengikuti setiap langkahku, biarpun kemana, ku jalani kelengangan hari. Sepanjang pagar bayangan, wajahmu menanti. Langkah ku hentikan dan kulihat hanya senyummu memenuhi jagat. Yang was-was selalu, itulah aku. Yang gamang selalu, akulah itu. Ya, Hamlet kusuka. Dialah gambaran jiwaku yang selalu was-was dalam ragu. Membiarkan kau mengembara dalam mimpi yang risau. Kutemukan pada Oliver kegamangan falsafi dunia yang muram dan masa depan yang suram. Tapi kulihat kecerahan inteligensi seorang muda yang terlalu dekat kepada alam. Hamlet. Hamletku, ia datang kepadamu, menatap fana atas segala yang kujamah. Tahu bahwa hidup melangkah atas ketidakpastian yang terkadang menentukan kepastian. Aku pasrah. Apabila hari tua aku tiba, kelak suatu masa, kacamata tebal atas hidung, bersenandung menembangkan lelakon lama, lalu tersenyum memandang bayangan atas kaca jendela, yang putih warnanya, sampai pun alis, bulu mata. Maka namamu kan kusebut dengan bibir gemetar, bagai ayat kitab suci tak sembarang boleh terdengar. Namun kala itu, yang empunya nama entah di mana, apakah lagi menyulam, duduk bungkuk atas kursi rotan, ataukah sedang menimang cucu? Mungkin pula telah lama, aman berbaring dalam tilam penghabisan. Dan apabila giliranku tiba, terlentang dengan kedua belah tangan bersilang, sebelum sang maut menjemput, sekali lagi namamu, kan ku sebut, lalu diam, mati.